Pakkutana makkeda, tegai maserro malebbi bertasbih dengan tangan atau dengan alat tasbih? Ya, kita harapkan makkeda pada-padai bertasbih dengan tangan atau bertasbih dengan alat tasbih. Nasaba magai bertasbih dengan tangan, iyaro narampe hadis, hadisnya lemah. Maka perlu dipahami makkeda iyaro jari, iyarega menggunakan alat itu tujuannya hanya untuk menghitung jumlah. Jadi tidak ada keutamaan pada tasbih tertentu, nasaba de nengka to narampe hadis makkeda narekko tasbih mappakko dipake mega appalanna dan seterusnya. Nah, justru akan menjadi perbuatan yang mengkultuskan, napakaraja anu de nengka napakarajai Akorang iyarega na haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, tega kaminang makessing, ya, dipuminasai mamuarei, baik menggunakan jari maupun menggunakan alat tasbih, itu pada-pada appalanna ri sesena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba magai yang hadis yang menunjukkan bahwa bertasbihlah dengan tangan kanan, hadisnya lemah ri sesena panrita hadis eta. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.